Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Jehovah do panondangi diahu dohot hatuauku, tung ise mahabiaraku, nang pemarhoron-horon parangan akan manukun ahu, dang dihabiari rohaku. Sadado nang hupangidohon tu Jehovah, saido hulului, nang mian ahu di bagasan joro ni Jehovah, saleleng mangolu au paidaidahon hinadenggan ni Jehovah, dohot makalo mahosah. Haposi ma Jehovah, pagomos jalapato guroham jalaparhanalom Jehovah, haleluya. Maratangiang mahita, ale Tuhan debata ama nama rasi roha, hudok hami mauliate tuho sian nasa rohanami, ala di jauho hami sian haholomon tuhatiuron, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, sai dirajai tondim nabadiai mahami, asalam ganda haporsiaon nami, jala asalam badia parangenami, unang marlindang binahen ni portibion, asa saat hami rap dohot akana porsea di goarmu, tuhangoluan nasora suda, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata, marede mahita. Tatangion ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik parjolo saat patik tu pasapuluhon. Patik parjolo, audo Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang ahana di banua gicang dohot na di banua tongaon, rodina di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tungga besi sombaon, manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonon guar ni debata ianggo soture dalanna, aihona uhumna dosogot akan marsineang di guarna.
patik paupaton. Ingot hamu mapa badiahon ari minggui. Dinaono mari maulah hamu nasa siulaunmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehoba de batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang borum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Ro dipinahanmu, ro diisi ni hutani halak pe namanggebati hutam. Ai dinaono mari do ditopade batal langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana diari papituhoni. Dibaheni do umbahenna di pasu-pasu de bata Jehoba. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon. Ikon pasangaponmu donatorasmu. Asa martuaho. Jalaleng mangolu di tano nani lehon ni Jehoba de batam diho. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiahon, unako olo maka tidakon hata nasotutu. Maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru. Manang lobuna, manang hodana. Manang dia pe ugasan ni donganmu. Bohado pandok ni dibata taringotu patik nasapului. Ondo, ahudo Jehoba de batam ninna de batata. Pargogo nasohatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa niama ama tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut paupaton, pinopar niaka nasogoroha diau. Alayasi dorohaku diaka namar ribu-ribu, aka namar holong ni roha diau, naso mangalausi patiki. Atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulaon na hombar tu patikmi. Amen. Tapuji Tuhata, marede mahita. Tatopoti ma dosa tanagodangi tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo nasuhatu dosan para siroha midahami nadangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi. Di bagasan hajahaton dohami tubuh. Jaladang adong hapor seaun di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akadalanmu. Masegodang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Alani denggan ni basam dohot asini roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposon nami dohot pangalosion nami. Say ingot mahami hombar tu asini roham. Dohot denggan ni basam alani guarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amen. Baga-baga ni debata taringotu hasesani dosata.
songonondo hatani Jehovah, unang ho mabiar, ayahudo siluluhon ho, nunga pola hujau guarmu, ahu napuna ho. Hasangapon ma di debatana di ginjang. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahita. Tatangihon mahatani debata, turpuk epistel di hari Minggu sadarion, imana tarsurat di sada Samuel tolu, mamukasian ayat sada rodi ayat 10, marsikat sorin mahita majaha, hamima na parjolo songnon mahatani tuhata. Diulah-ulah debata manjau si Samuel, dungi uju si Samuel na bajari marhalado di Jehovah, di jolo ni si Eli, mahal ma di aka ari hatani Jehovah, jaladang adong sadia pangukapon. Dungi di nasadari modo-modo masih Eli dengan anak, makana be nunga mamuka robon, dan tarbaesa be mernida. Dang dope mitop yang go palito ni debata, jalanunga modom ia si Samuel di joro ni Jehovah, hajong-jongan ni poti parpadanan ni debata. Jadi di jauh-jauh majauh di Samuel, gabe di dok ibana ma, idama di sodoa. Dungi marlojong ma ibana tu si Eli jalanin nama. Idama di sondo ahu, ai di jauho do ahu, alai di dok si Eli ma, dang ahu manjauho, mulak maho mangulahi modom, gabe laho ma ibana jala modom. Dungi di ulahi Jehovah ma ngejauh Samuel padu halihot, gabe hema si Samuel jalalahu madapoton si Eli, jala di dok ma, idama di sodoa, ai di jauho doa, dungi ninna si Eli ma, dang au majauho, aleanaha, mulak maho mangulahi modom. Alai dang dope ditanda si Samuel Jehovah, jaladang dope pinapatar tu ibana hatani Jehovah. Dungi di ulahi Jehovah mama jauh Samuel patul aliho, gabe hehe ibana jalalahu madapoton si Eli, jalanin nama idama ison maho, ai jauh doau, jadi mamutu masukkan si Eli, Jehovah doa be majauh duri-duri. Jadi nina si Eli matu si Samuel, laho maho mangulahi modom, molotung jauh-jauh musediho, dohonon muma, makuling maho ale Jehovah, ay manangi-nangi do naposom, dungi laho ma si Samuel, jala diulahi modom diingananna. Dungi roh sema Jehovah, tidang disi jala jauh-jauh songon na jolo. Oh Samuel, Samuel, gabe didok si Samuel ma, makuling maho, ay maninangi do nakosomo. Ido sahatna, martua doakan atu manghion hatani debata, jalanau peopsa. Amen. Tapuji Tuhata, marede mahita.
dakon maha porseotai, songonahina ti dakon idongata saha porseon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumopalangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagebegabian sianton di porbadia, andorang soha bubuan. Ido tuhata na tumahon na bernit, di panghuman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang, na tuat tu banua toru dong ditanom, na mulak mangolu di hari patoluhon, nama naik tu surgo, lahon dulu tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na sohato dosani, disima ibana pai mulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopan helak Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu disogot daging nihalak nong mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amen. Tabege makor na sinuarahon ni punguan inahana diuduti ina Debora.
Tabege matiting di huriata nasa mingguan. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Tapai huti matik ting nama ragam di Minggu tanggal 14 Januari 2024. Na perjolo guarni Minggu. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu paduahon dung Epifanias. Topik Minggu Yesus do anak ni debata jala raja. Na paduaho kelompok kor tuari Minggu tanggal 21 Januari 2024. Pukul 7.30 WIB na mangisi kor ima ina Kamis, ama Huria, ama Salom, NHKBP. Pukul 10 WIB ina Hanna, ina Deborah, ina Esther, ama Jericho. Pukul 10.07 WIB remaja HKBP Cimanggis. Napatoluhon ibadah Minggu pukul 7.30 WIB. Ibadah Minggu pukul 7.30 WIB di tanggal 21 Januari 2024 nanengro hita mamake bahasa Indonesia. Napaopaton kebaktian sekolah Minggu. Per minggu sekolah Minggu ma muse tuari Minggu ima tanggal 21 Januari 2024. Napalimahon kebaktian paborhaton ruasna dohot calon legislatif. Di hari Selasa tanggal 10 Januari 2024 patupaon ni huriata do kebaktian paborhaton ruas ni huria na dohot sebagai calon legislatif di pemilu nanengro. Ria mahita madohotisa huhut manangyakon nasida. Laos pinangido matu ruas nadohot sebagai calon legislatif asa Roma hita sudia manginang madohotisa. Tamulai make baktiani di pukul 10 sia WIB maringana di gereja. Napaonopon ruas natabba. Mulai mingguta sadarion tabba do ruas ni huriata ima keluarga Junius Hutapea dohot Osda Valentina. Nasida pida sian HKBP Pasur Batu Resort Hutaraja Ugan Distrik 2 Silidung. Nasida masuk tu sektor Judea. Ruas napida mulai mingguta sadarion nunga pida sian huriata ima keluarga Dontari Pasaribu inang Boru Purba dohot 2 yang nakon nasida sian sektor Roma. Nasida pida tu GKPS Purbatua Bolak 1000 dolok Simalungun. Napawaluhon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu tanggal 21 Januari 2024 nanengro patupao do papunguhon amplop diakoni sosial. Tapasahat mayan no ditiki papungu pelea paduahon. Napasiaho pelea bulana do iurat diakoni sosial. Mauliate ma di pasahat huriata tusude ruas naung pasahat to pelea bulananna dohot iuran diakoni sosial sahatu bulan Januari 2024. Tuaka naso pasahat to dope taingot ma amanginang makarikoton pasahatosa gaduk bulat tuhuria marhite parhalado sektor tabe. Napasapuluhon ralat pelean pukul 00 WIB warta tanggal 7 Januari 2024 tarsurat keluarga TM Siagian Borumunte seharusnya keluarga TM Simanulang Borumunte sian sektor Kolose. Nasab puluh sadahon torop ni ruas nama dohoti per minggu tanggal 7 Januari 2024 570 sia halak. Napa 10 hon ruas na marulang tahun. Ulang tahun kelahiran 45 halak, ulang tahun pernikahan 30 sada keluarga, padita dohot perhalado HKBP Cimanggis, pasahaton, selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan. Periode tanggal 8 sampai 14 Januari 2024. Hata ni debata napasi kopolas ni rohamuna, imana tersurat di Psalm 20 ayat 5. Sai dilehon matuho si subut roham, jala di pasaut nasa sakami.
Pasapuluh toluhon pelean iuran diakoni sosial huria. Torop na pasahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan mingguon 10.2 kepala keluarga. Godangna 7.450 rupiah. Na pasaplopaton pelea bulanan doh tahunan. Torop na pasahato pelea bulanan doh tahunan di bagasan mingguon 10 sada kepala keluarga. Godangna 7.075.000 rupiah. Na pasapuluh limahon tok-tok ripe ke pembangunan. Jemaat yang memberikan tok-tok ripe untuk pembangunan minggu ini satu kepala keluarga sebanyak 150.000 rupiah. Nah pasaplonopon keuangan huria. Huria 10.704.000 rupiah. Pembangunan 6.126.650 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 8.754.350 rupiah. Jumlah 25.525.000 rupiah. Molo tungadong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi matu parhalado radedo hami padenggaton. Songonima tikting namasa dohot si pamasao di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhatta ma peleani baen sangap di gowarna. Amin. Tabegema korsian ama Jeriko diuduti sian remaja.
ekor sian remaja. Tapuji tuhata laos tapasahat ma peleata parjolo dohot paduahon. Yesus Kristus Hidup Raja, pindah lekir di
batana sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hors mari hita salutna. Amanami do inanami do hita tahe na pungu di bagasan minggu sedarion di minggu pedua hondung Epipanias nomor 8 minggu hapapatar manang di bahasa Indonesia na badok imana margoar penyataan Allah di tengah-tengah dunia atau manusia. Alani hujahom mah hata itu hata nagabi ujahan di bagasan jamita di bagasan minggu sedarion imasian surat ni si Johannes Bidusada hujah masian ayat 47 sahatu ayat 50 sada songonom madu di sini. Torang ni arinai dinanaing lahu ibadatu Galilea jupak sama si Filipus dungi didok Yesus mamadong ibana ihuton maaho Alesian Betsaida do si Filipus imahutani si Andreas do si Petrus dapot si Filipus ma si Nathanael jadi didok mamadong ibana nunga jupang hami ibana na didok ni si Musa di surat patiki jalana pinabua ni akapanurirang ima Yesus anak ni si Joseph na sian huta Nasaret dungi didok si Nathanael mamadong ibana tung tarbain maro na dinggan sian huta Nasaret jadi didok si Filipus ma romaho marnida dida Yesus ma si Nathanael roma nopot ibana jadi didok ma taringot tu ibana omma sada hala Israel na sitong naso marpangasi di bagasan nina si Nathanael mamadong ibana sia dia ditadahuahu dungi dialusi Yesus ma ibana huida doho uju ditoruni hau araiho adorak so di jo si Filipus si dopeho dungi ni nasi Nathanael mah mengalusi ibana guru nami hodo anak ni debata hodo raja ni hala Israel dungi ni na Yesus mah mengalusi ibana ala hudok tu ho huida ho ditoruni hau arai ubay na porsea ho idauma dope nasumurung siani los nin nama tutusi tutudo na hudok ko tuhamu idaumula do mukap banwa gijang jalamanai mijur akasur-suruan ni debata tu mopot anak ni jolmai imasahatna dihita salutna nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tapar hatu tudo di bagasan partikianon masai gudang nara nata pikiri jalan nata ulahon apalagi di nalaho membonai di tahun tebaruan tahun 2024 nate minimal nungadong dihita deba mungkira buado lahu membonai di tonga-tonga ni tahun nate bulan di Januari on alai sada na ikon takas dihita dinalaho mangula menang ahpe di tonga-tonga ni ngoluta sada mai ikon pos doro hatta di pandungan itu hatta doh napasi kopon sude nasa ngulut taun bahasa hudok songoni diamu akan ahina holongan moludang adung pos ni rohatta dinalaho hot roha pikiratta babua debata do nama dongani hita dohot na pasikopon disahut na porlu di tonga-tonga ni nguluta pasti gamang do hita ganggu do hita de dinalaho mambonai diaka hari-hari tahun jala los ido nang di tonga-tonga ni trupuk sedarion di suara do tu tonga-tonga ni nguluta babua ima taringot songo dia ma ngolu ni halak na takas mananda Tuhan Yesus gabe makorhod do tu sadalas ni roha dohot hahot
perbuatan ni ngoluna lau mangula dia kaulauna. Jala idona di patari daun Tuhan Yesus panadaon ni parjolo do Tuhan Yesus ima tu si Natanael na kiningan nate. Boy do honon ditikiro Tuhan Yesus tu portibion dipilit do ima akasisian na madongani manang narap do Tuhan Yesus dinalaho pararaton ima tarimo tu barita harajau ni debata. Jala boy do honon dung dipilih masong si Andreas, si Johannes, jala di bagas satrupukon si Filipus muse majakon Tuhan Yesus porsea ibana, alo si Filipus muse di pabua ma tu si Natanael. Kalau nondo di bagas satrupuk nakiningan di pabua do angko si Natanael bulus do roha ibana dinalaho naing mangihoton Yesus songo gabi sisianna. Cuma nadung do di bagasan ayatina kiningan di dok pabua ima taringot tu hata imana nama dok ai isi do Yesuson nasian Nasareton nate imana di dok nakiningan lubisian nakiningan di padohani si Natanael nakiningan di pabua ai tohodo lapatan na Jesuson nagabede bata na buy mga leon hanguluan dohon na mga leon na didong haluaon di tonga-tonga ni nguli jolma ananya ala pitor parjolo do ganggu rohani ibana ala harorwani Yesus sian hutan Nasaret imana kiningan di bagasan aka ayati didok di bagasan di ayati nakiningan tung terbain maro nadinggan sian hutan Nasaret jadi didok si Filipus ma romaho marnida. Nah diamu akan hina holongan molon nunga parjulu hita meragukan ganggu rohata mangihuton Tuhani manang mangihuton na di bagasan nguluni hita jol maon na boy mangalem pos ni roha dohon sikop na mangulu manang BHP gabi galido hita apalagi tak ukur do na tahiyutoni pitor sian sudut nilai fisik na arong di tong-tong ni nguluta dos-dos ngo di hata nakiningan molot say sipata di pardonganok kita molo manghiton nakadongan songoni do ate olan di beneng do songona siya kuta dia do siya duita he nagabi dongat tay ninna molo si isarane molo siya kuta nami siyan huta ni ay nauli si pautar dui dangadok peta di Indonesia on di maoli hinna api torregu do hita siya dia mabui parhutai gabi denggan si hutonoton ya te ada yang gusugari di dok siya dia ninna tubuh mana bah siya Jakarta nina terus dia wah akan pistar akan modern akan maju Peter pos do rohani bahkan mau si huto dot di apa dia mau akan hina holongan belum tentu di tonga-tonga ni nguluta di nalomang hitom dia kapardal ni nguluta diukur siang dan didok nakiningan latar belakang secara parhutahun lapatan nakiningan do latar belakang sian penampilan ni jolma. Caru badu kita kadang-kadang mulut taida kita ditiki Natal tebaru natsonarikan kan boy do berengot ta jago do penampilan ni inat tai sia duida baga baju na ini kan tadda do inat tai nabui do imana songoni terong pos do rohani bahkan apalagi ma mereng bendo nai muse do kor nai mantap nai hatinya awal si patah songoni bu nang ngolo dihidan songoni do molo pas masa maka Natal terbaru mula tuh dah pitor dinilai akapar hutai ba jago do siadu nasian Jakarta iba ninna ini do kan tadda do imana nah hasia di sanina
Tapi dak temu tuh ate. Ulu na taridai nani utangan kan. Idui. Apa Roma tong lau mahida doh mah itu Jakarta. Apa di bereng di Jakarta hea do tarhirim jol masongoni. Bau baga do di utanami sian inganana di Jakarta umpamana songoni maju kan. Nah, ana ni dok unang taukur di seluhut pangihuto ni ngolut di Portibiong hongan sian natarida. Ayo lu do kecewa. Dosa songon malu kita. Sian penampilan ni makatai wah hebat. Bahira lubi sian si presiden malu honon manang na ise mai ade. Manang na calon presiden sonariong maju tu kan. Hebat dui yo. Akan habis tarui, akan berbobot. Akan bui dui. Ali bui do hono tapi tor sian penampilan ni bui bana didok halak na berkualitas bui do secara penilaian pembigian manang pernidani ti. Ali harus dibuktikan bagaimana kualitas dalam pekerjaannya. Nah, si Natal songoni itu ya ti. Terdiukur Tuhan Yesus mukira penampilan Tuhan Yesus dikina parjulu di berengi mana. Basong songona wom mungkin rate. Dapula na baga bajuna songona biasa-biasa. Terlebet-lebet do jalan merdalan. Obukna dapula songon bergaya tar songon ima. Disuku muse sedia dinina sia Nasaret. Parpiha dua. Nina kan moluhita kan parpiha dua. Ada muse PH tolu nina. Parhuta hian mana kan? Bereng mah penampilan nih. Alih didok di Tuhan Yesus. Roma joho, didok si Filipus mah Roma dapat tuh maju Tuhan Yesus. Dung didapat ton di mana Tuhan Yesus di bereng mah Tuhan Yesus. Dia didok Tuhan Yesus. Di ayat 42 lunak kinian. Nina sinatail mamadok tu ibana sia dia ditadaho au. Apa ditadengar ditada Tuhan Yesus sian dungi dia lusi Yesus maiban. Hui dadoho uju ditoru ni hau araiho adorang so di jauh Filipus hidopeho. Luar biasa teh tarsonggok masih Nathanael. Bayakor kita majo dang dope ditada si Nathanael Tuhan Yesus ale ngaju mulu Tuhan Yesus manada si Nathanael. Make luar biasaan itu hatta iya deh. Sebelum kita mengenal Tuhan, sebelum kita mengatakan segala sesuatu kepada Tuhan, sebenarnya Allah sudah mengetahui siapakah hidup kita, apa kelemahan kita, apa kelebihan kita, apa yang menjadi kebiasaan dalam hidup kita. Na parjulu ikon idauta panadaun Tuhan itu hita jolma sangat berbeda do panadaun sifat hita tu Tuhani ya teh. Apalagi kadang-kadang tu dongat songonak kini ngupat orang tu dongata dong kini teh pandadata tu dongata. Kadang-kadang daun muse pandadata tu Tuhani. Nama lapatan dia Muhammad nami do inanami. Anggo di bagas ngulut taon ditada Tuhani do hita. Dang dope tadok hatata pikirata doh sudah nama masa di ngoluta ditada Tuhani do hita. Holanunu di igil sia Tuhani di bagas ngoluta. Songo dia maha porsiota takas di nalo makaposi kuaso ni debata di tonga-tonga di ngoluta. Durang dua Kristen saya madok saya diukur ngoluna bawasan anggo Tuhani songono dui anggo silon lehona olah ni tahun 2022 na songono dui unang-unang taragu homuse tahun 2024 moru dui itu terjadi di tengah-tengah ni ngoluta. Salah menilai kita bagaimana Allah, sikap Allah di dalam hidup kita. Karena apa? Karena sikap hidup kita juga salah menilai apa
tentang Tuhan itu dalam hidup kita. Alena pasti di bagasan terpukon didok di bagasan Tuhan ditanda Tuhani do hita. Panadau Tuhani dakolan sian sudut akana tarida di tonga-toni ngoluta. Ale ditanda Tuhani do songo dia do gulmit dohot parsorion dohot nang pakaposiota tu debata. Nah odo na iko marsiajar hita di tonga-tonga ni ngoluta. Bagaimana kita sebagai orang yang percaya selalu mengatakan bahwasan Allah mengenal hidup kita dan Dia selalu bermotivasi yang baik kepada setiap orang sekalipun dia memiliki banyak kelemahan. Ditanda Tuhan itu kita kelemat tapi pasti ditanda anggo si pola non songono do foto Tuhani direkap Tuhani do ngulut tahun nate songo dia mah tahun 2020 songono do di boto imana deh ale nu ngata salpunia teh di tahun di tanggal 0 di pukul 00 ate kan idom bedi di patu pa hita pukul 00 selain hita dinalaho pasato diri tu Tuhani mandok molate tu Tuhani tujuanna asata tadi kodui akan naso sado naso denggani di arena salpui alai tapangido matu Tuhani gogo di hita lau boy margogo lau mangulahon tujolo ni ngolut tau mate. Nah alanido dung didok Tuhanido di beren si Nathanael songo dia mah hadirion nai diripu si Nathanael do olah nima mungkin panadau ni Tuhani mananda au di huta na adong di Betsaidaon apa sautuna aduh di komentari Tuhani ala di boto si boto roh ada Tuhani iman didok di bagasan ayatina kini ingan di ayat 50 dungi dino Yesus ma mengalusi ibana ala hudok tuho huidaho ditoru ni hau arai ubaina porseaho idaumu dope nasumurung siani. Jadi tidak ada apa-apanya penandoni Tuhan Yesus si maulo holan ola ni nadiboto do si Nathanael di ida Tuhan Yesus ditoruni ima dibonani hau arai. Ape ahan na umbelga muse imana di dok Tuhan Yesus. Ai hudok matuho huida hodo ditoruni hau arai ubaina porseaho idaomu dope nasumuru siani. Allah mau memberikan yang lebih besar lagi. Allah mau memberikan yang lebih istimewa lagi. Allah mau memberikan sesuatu yang luar biasa dalam hidup orang yang percaya. Tergantung porsi do hita di pambainan itu Tuhani. Anggo songona umadong di tahunon tetap tahap porsiai tahun berkat non mate. Selama hita porsi di Tuhani tahun berkat. Unang adong di antara hita nama biar ate. Unang toribayakon anggo tahunon tahun kelabu adong do didok manang alani persahiton manang alani na dia mana di habiari. Ya dong do zona nang 3 hari baju pangau do tong aka piga halak terusuk kuma makatatai buat tahun 2024 nak mulai mamuk kesian tanggal 2 holan namar nipi naroa ninna ya dong nipi murukap sukun aku dong ma alung mana baju pang do uluk masuk tu jabu marsugut naik dong ma malua ma babiat nina huida ma sian setobak mah ayah ayup nama saon dipikir ni mana juga lusi ma ayang go nipi songonan didok niaka halak nama lo di bunga-bunga ni tidur ulu mulu bunga-bunga terbunga iman nyan ku bereng amang odeong akan sedih-sedih dui odu nanidok menguji
hapor seot tahun nate. Ai si bolisi ipe si pate diuji marhite nibi. Asa me biar jolma. Polan sen nibi apalagi jolma se porse di nibi kan. Ini anong isi do kita na parnibi-nibi. Anong do songoni parnibi-nibi. Asal adia marnibi. Habis waktu ni holan na marnibi. Sarupa do tiki masa porkas na yulu kan. Bazunguni do. Saya dihasi oleh marnibi. Asa dipasang nomor. Polan na marnibi. Ingok mak. Dan isi ni nibi iya te. Nama no Tuhon ngulut taon. Idoan. Nama no Tuhon nibi di ngoluta. Molo mangulu hita toktong di bagasan hata ni Tuhan ni. Odo. Nama buan ngoluta. Gabi margu kita marnida. Dijulu ni ngulut taon. Iso tung anong no na stress hala ni nibi te. Oli. Anong no songoni. Nolma. Ati biar na gudang do pikiran nata kan 2024 bah mangkar uang kuliah musai eneng nimba membayar uang kos mana adung nipi songona beban buado tahe tanggal 14 bulan 2 on tohodo dipilih akadonganon au umpamana kan bapos rohat ta te di Tuhan nia te nang dihita di sudi ini ngata bodo ate naneng sipilitot tate alena jelas di bagas tangi yang dohi tate pos rohat ta te unang gabi songona buah korni gamang hita unang gabi marbeda musi ite kan anggo au ondo ola mamereng mise nei pe tak tabu umpama dong lo songoni gubereng bah bagabi mise do na dihatai obu dok kulit dok nasing ale sadok di tonga-tonga ni ngolutta di bagasan tangiang pangidoan mahita dinalaho lumo kita menghadapi di pesta demokrasi tanggal 14 bulan 2 unate molonunga hita di bagasan tangiang dok pos niro hatu Tuhani pasti dang salah hita memilih dia te ini dak salah be hita songoni do nang sinatana elwate dak salah mana memilih Tuhani di hutan di mana di nadi do ma ihuton nau dang salah alena gabe salah do dihutun sada jolma man di bagasan ngoluta songon halak na porsea molo gabe gumudang do kecurigaan haganggong ni roh di ngolut taun nate ale di papos Tuhan do di bagasan nakiningan udok matuho idaomu dope nasumurung siani taunon hita ida pataridaun itu hatta do nasumurung tu hita te unang mabiar hita ihutom matuhani di bagasan tangiang dok pangolionmu di ngolungmu siganu pari pasti Tuhan selalu menyertai hidup kita amin Tuhan pasti memberkati hidup kita ala nunga di baga-baga Tuhani do idaunmu do be nasumurung siani los ninnat hataima madok tutusi tutudo nahudok ko Tuhamu idau muda do mukap benua gejang jalamanai mijur suruh-suruan ni debata tu mopot anak ni jolmai lapatanna di bagasani hatani Tuhan Yesus anggo Tuhan Yesus dipaukap do ima benua gejangi jalamanai mijur do akas suruh-suruan ni debata tu mopot anak ni jolmai jala tu mopot di ngolu ni hita na porsea lau masu do mandongani di saluhut parnguluat tayate alanido tahiuto matuhani hot mahita toktong lau manghiton ibana asa margugu jala sonang ngoluta jala pos rohatta leoni Tuhanido nasumurung nadumenggan na taulas ni roha di hita asal mah porsea hita amin martangyang mahita ali Tuhan di bata amanami di bagasan Yesus Kristus melatih godang di sombon rohanami ala di bagasan tikyong boy hami ali Tuhan majalo pasu-pasumi marhite hatam nama ngarahon ngulunami asa toktong porsea hami ali Tuhan di ho Yesus anak ni debata
na paluahon na madongani hami salilik kami mardalan di tonga-tonga ni ngulun nami. Alania li Tuhan pahibul mangulun nami saluhut di lo mandalani aka ari-ari nami asa di bagasan pos ni roha jala di bagasan sadalas ni roha hami mangituko jala marhiti hatam takasali Tuhan pata daunmu idaun nami nama dope nasumurung sian ho. Tuhan dibata di halasan roha nami nong mamuka di bagasan 2 minggu mardalan tahun 2024 asi maroham papos marohan nami Tuhan di nalo madalani saluhut nai los ido ali Tuhan di bagasan nakapakubasion nami ali Tuhan si ganupari saya ramoti ma ganup hami jala leho ma aka pangabahan na dinggan dumubi aka hahipason sona kami mangululon nami dahu sian aka permarahan jala tulus saluhut akan api narsita-sita li Tuhan di tonga-tonga ni ngulun nami di bagasan tikon buano nami li Tuhan secara khusus li Tuhan nang di pamasa di negara nami ima pesta demokrasi marhiti pemilu na nang si pamasaon di bulan Februari tanggal 10 paton lo memilit aka pemimpin ni bangsoon termasuk akan calon-calon nagabi wakil rakyat Tuhan dibata asi maruham saya homa nama milit seluhutna nang lumubi ali Tuhan nasian tonga-tonga ni huriam ina jongjong nasidali Tuhan lagabi calon legislatif homa tonga ali Tuhan nama milit nama pergugui ganung ruas ni huriam ali Tuhan nagabi pinajolu di tonga-tonga ni bangsoon ali Tuhan dumubi khususnya di provinsi Jawa Barat di kota Depok dan sekitarnya asa buya li Tuhan taridama goarmu di tonga-tonga ni luat namion lausido ali Tuhan buanon nami nang jaka ruas ni huria mali Tuhan nagabe ruas na tabba ma di keluarga Julius Hutapea dohon inata Osda Valentina na pidasian HKBP Pasur Batu Resort Utaraja Ugan distrik Selidung saya bain ma gabi ruas na mangulu jala toktong si utoko nasida di tonga-tonga ni pakubasion di huriam langsung ini dia ruas ni na pida keluarga don tari pasaribu do boru purba do 2 yang nakon nasida na pida tu huria GKPS purba tua bolak 1000 doluk si malungun say homa toktong nama bain gabi ruas na mangulu di tonga-tonga ni ruas na didapoton na sida alai Tuhan di bata mulia tema di saluhut na say pasu-pasu mana kana marulang tahun kelahiran do di Parsari Peon jala homa toktong mangalon makahai pason dohon akatabban aka pasu-pasu di tonga-tonga ni parnguluan na sida galup di keluarga do di ulon nasida dia karuas ni uram na pasaton aka pilihan na li Tuhan sai pasu-pasu mak di sudi ulon nasida jala marpanupak mahu ali Tuhan di nalau toktong mangaleon parbui na niulani nasida di ngulu siganu parii Tuhan di batang asima roham sai homa toktong ali Tuhan na masuk ganup hami dumubi hami na pungu di sona Tuhan masih gudang aka pangiduan do sita-sita do pita-pita ni ngulu nami li Tuhan do parukilon parsurion na hubua kami tu adupamu di bagas corom tuho do pasaton nami Tuhan danga dong haporusan nami li Tuhan di tanoon dukoko li Tuhan na boy mangalehon hakipason dau sian aka persahiton jalan malum sian aka ragam persahiton nasipata mabain gabi sorat hamil li Tuhan lau mangula di tonga-tonga ni keluarga nang persaoran nang di tonga-tonga ni huriam pos dorohan nami marhite hatam di bagasan nahu begi hami idaum nami ma nasumurungi dope babua li Tuhan hodo de bata parhuaso pardinggam basa na mangaleon aka pasu-pasu gudang di tonga-tonga ni halak namar pos ni roha diho atong paborhat mahami Tuhan siam bagas joromon di nalau mangulaulon nami li Tuhan
asa toktong di bagasan sonang ni roha, pos ni roha, di bagasan hai pason, udah potok kami salhut ulang namibi, di bagasan Kristus Yesus martangiang kami tuho. Amin. Tabuji matuhata sian ede nomor 657 ayat seda romang yun los tapasahat ma pilihan na paduahon. Yame sunang rohaki
jojong mahita taedeho. Pilihan atapasahat di bagasan tikion martang yang mahita ali di bata amanami na di banua gijang hodo haroroan ni saluhut silalikon nadinggan dot nasa ulibasa na maliutus upasatami masian nilihon mitu hami pilihan nami tu ho say jalo may gabi uap na khusus di jolom pasu may jala ramoti asa uparhasea kami pilihan non pati bulon harajaon di tonga-tonga ni huriam doho di porti bion buhay marohanami marhite-hite todim asal mutadahami godang isilandihon mitu hami asal mgirgiri hami mendok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu say Roma harajaunmu say saud malomoni roham di banua tongaun songon na di banua gijang lehom matuhami sadarion hangolua siapari sesa madusa nami song panesa nami di dosa ni dongan amardosa tuhami una kami tugion tu pangujunan palua mahami sian pangagung. Mulak mahamu di bagasan dami jalohamu pasu-pasu nasia Tuhani di pasu-pasu jalade ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batamabu hinda tuho jala asima rohana mediaho di dopakon Tuhan de batamabu hinda tuho jala di pasaur honma damina tutodim.